Bien-aimés frères et sœurs, que notre Dieu soit glorifié, lui qui, dans son amour et sa fidélité, nous accorde un nouveau matin. Aujourd'hui, nous allons nous fortifier avec le puissant psaume 60, un cri profond de celui qui reconnaît que seul le Seigneur peut restaurer, libérer et conduire à la victoire. Le psaume 60 déclare « Avec Dieu, nous ferons des exploits. C'est lui qui écrasera nos ennemis. » Cette parole nous affirme que peu importe l'intensité du combat ou la force de l'opposition, c'est Dieu qui décide de la victoire et foule aux pieds les adversaires qui s'élèvent contre son peuple. Même quand le cœur se sent abattu et que le Seigneur semble lointain, il continue de régner sur toutes choses. Au moment opportun, il guérit les blessures, ouvre les chemins et répond aux cris sincères de ceux qui le cherchent avec foi. Laisse en commentaire ton prénom, ainsi que celui de la personne que tu veux placer sous le soin et la protection de Dieu. Si tu n'es pas encore abonné à la chaîne, abonne-toi dès maintenant et reste avec nous chaque jour, vivant dans la prière et la confiance au Seigneur. À présent, ouvre ton cœur avec foi, car celui qui se repose en Dieu trouve la direction, la protection et la certitude de la victoire. Dieu, fidèle et tout-puissant, je me lève devant toi pour un nouveau jour. Ta présence me soutient, ta main me relève et ta parole remplit mon cœur de confiance. Le psaume 60 déclare « Tu as donné une bannière à ceux qui te craignent, afin qu'elle flotte à cause de la vérité. Seigneur, cette vérité résonne en moi et me donne la certitude que je ne marche pas seul, car un signe a été levé par toi, marquant que je suis gardé sous ton regard. Cette bannière n'est pas qu'un symbole, elle est la preuve vivante de ta protection qui couvre ma vie, ma maison et ceux que j'aime. Mon Dieu, mon fidèle bouclier, quand le danger approche et que la menace se lève, je lève les yeux et je vois ta bannière déployée sur moi. Elle me rappelle que rien ne peut briser la force de ton bras étendu. Rien n'éteint ta promesse. Rien ne renverse ce que tu élèves en faveur de ceux qui te font confiance. Beaucoup comptent sur l'épée, d'autres sur leur propre force, mais moi, je me confie dans l'étendard sorti de tes mains, car j'y trouve la victoire, la direction et le refuge. Très haut, tu es ma sécurité. Au jour de tempête, ta bannière reste ferme. Quand les vents soufflent contre moi, je sais qu'un signe est dressé pour m'indiquer la voie sûre. L'arc de l'ennemi peut être tendu, mais il ne m'atteindra pas, car le Seigneur a levé sur moi le sceau de sa protection. Ma vie est cachée en toi, et c'est pourquoi je marche en paix, même lorsque la guerre m'environne. Ta bannière est l'étendard qui guide mes pas. Au cœur des incertitudes, elle montre la victoire déjà décrétée par toi. Je ne marche pas sans direction, car ta parole est une lampe à mes pieds, une lumière sur mon chemin. Et quand mes forces faiblissent, je me rappelle que ton étendard reste levé au-dessus de moi, comme le signe que tu es le Dieu qui combat mes combats. Dieu fort, lorsque la peur tente de gagner mon cœur, je lève les yeux et je vois la bannière de l'espérance flotter au-dessus de moi. Cette bannière n'est pas levée par des mains humaines, mais par toi-même, Seigneur, qui montres à l'ennemi que je ne suis pas seul. Celui qui se lève contre moi verra d'abord ton étendard, et en le voyant, il sera confondu, car aucune arme forgée ne prospérera contre ceux qui sont couverts par ta puissance. Dieu de gloire, la bannière que tu dresses sur ceux qui te craignent est la preuve que les cieux combattent pour ceux qui ne lâchent pas ta main. Quand l'arc de l'adversaire est prêt, c'est toi qui ouvres un chemin de secours. Quand l'obscurité s'approche, ton signe brille plus fort encore, éclairant la route vers la victoire. Ton emblème est une espérance inébranlable, une certitude qui porte, une marque que rien ne peut effacer, pas même la plus grande tempête. Ton signe annonce que la bataille a déjà un vainqueur. Lorsque l'arc est bandé, ton peuple trouve un refuge. Quand les ennemis préparent la défaite, ta bannière pointe vers la conquête que ta main apportera. C'est pourquoi je continue d'avancer sans peur, car je sais qu'aucune flèche ne m'atteindra sous ta garde et qu'aucune force adverse ne triomphera. Dieu bien-aimé, ton symbole est mon espérance. Il me rappelle que je suis protégé, guidé et gardé à chaque pas. Il montre que je ne suis pas seul, que ma vie porte le sceau de ta présence, que les cieux se battent pour moi. Voilà pourquoi je marche avec foi, avec courage, avec confiance,
car je sais que c'est toi, Seigneur, qui dresse sur moi le signe de la victoire. Seigneur, je reconnais qu'il y a des moments où l'esprit se sent abattu, comme si toute force avait été retirée, comme si l'espérance s'était éteinte. Mais au milieu de cette douleur, je viens à toi chercher la restauration. Je sais que même si mon cœur se sent rejeté, ta fidélité demeure inébranlable. Les émotions peuvent me tromper, les circonstances peuvent crier que je suis seul, mais la vérité, c'est que tu restes proche, même quand je ne te vois pas. Très haut, dans les jours où le poids de la vie semble m'écraser et que les larmes coulent sans raison, je lève les yeux vers toi dans un cri de détresse. Je sais que tu es le Dieu qui guérit les cœurs brisés, qui fortifie les faibles et relève ceux qui sont tombés. Lorsque j'ai l'impression que le sol se dérobe sous mes pieds, tu es le rocher qui me soutient. Quand je pense avoir été oublié, ta voix douce me rappelle que je suis aimé et gardé entre tes mains. Dieu saint, même si le rejet semble m'encercler, je ne cesse d'espérer en ta réponse. Je sais que chaque silence porte un dessein, et qu'au cœur même de ton absence apparente, tu agis dans des domaines que mes yeux ne peuvent voir. Je ne veux pas vivre selon ce que je ressens, mais selon ce que je sais de ta parole. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité, et même lorsque mon cœur te cherche en se demandant « Où est le Seigneur ?» Je crois que tu es proche, me soutenant avec un soin qui ne faillit jamais. Face à la douleur et à la solitude, je dépose mes fragilités entre tes mains. Aucun rejet ne dure pour toujours, car ta grâce est plus grande que toute détresse. Si le psalmiste a crié au milieu de l'abandon, moi aussi je lève la voix, et je crois que le même Dieu qui a restauré hier, restaure encore aujourd'hui. Rien ne peut effacer ton amour, rien ne peut briser ta promesse, rien ne peut éloigner ceux qui trouvent refuge dans ton cœur. Dieu fidèle, en toi je trouve la guérison pour la douleur de l'éloignement. Je sais que ton regard est posé sur moi, même lorsque je crois avoir été oublié. Je sais que ta main me soutient, même si je ne sens pas ton toucher. Je sais que ton amour m'enveloppe, même quand la solitude tente de m'étouffer. C'est pourquoi je me repose en ton soin, et je choisis de croire que, même si tout semble brisé, tu me relèveras encore. Et ainsi je continue, Seigneur, avec la certitude que ton silence n'est pas un abandon. Si mon cœur crie encore, c'est que ma foi est vivante. Si je te cherche encore, c'est que l'espérance demeure. Je sais que ta réponse viendra, je sais que ton secours se manifestera, je sais que ta présence se révélera d'une manière encore plus puissante. Voilà pourquoi, même au jour où tu sembles lointain, je continue d'espérer en toi. Et lorsque ta lumière brillera à nouveau, toute douleur deviendra consolation, et toute faiblesse se changera en force qui vient uniquement de toi. Toute autorité et tout gouvernement t'appartiennent. Aucune frontière ne te limite. Aucun empire ne te dépasse, aucun pouvoir humain ne s'élève au-dessus de ton trône éternel. Ce que possèdent les rois est passager, mais ton règne est absolu, inébranlable et éternel. Dieu très haut, quand les hommes s'enorgueillissent sur leur trône, oubliant qu'ils ne sont que poussière, je sais que tu continues de régner sur tout. Les terres qu'ils revendiquent sont à toi, les couronnes qu'ils portent ne sont que des symboles éphémères face à ta majesté. Tu es le véritable législateur, le juge suprême qui gouverne avec justice. Ce que les peuples appellent puissance, toi, tu en ris, car aucun pouvoir humain ne peut se comparer à la force de ton bras étendu. Un seul souffle de ta bouche renverse des empires, et la puissance de ta parole élève des royaumes. Lorsque le psalmiste déclara qu'Éphraïm était la force de sa tête et que Juda était son législateur, il révélait que tout est sous ton autorité. Les nations peuvent se diviser, se faire la guerre, chercher à conquérir des territoires, mais tu restes le seul et unique maître de toutes choses. Seigneur Tout-Puissant, en ces temps où les peuples se dressent les uns contre les autres, je me souviens que c'est toi qui fixes les frontières des nations. L'homme pense décider, mais c'est toi qui gouvernes. Aucun décret humain ne peut annuler ce que tes mains ont déjà écrit. Tu répartis les terres, tu élèves les autorités, et tu les renverses aussi quand vient l'heure fixée. Le psaume 60 déclare « Moab est mon bassin, sur Édom je jette ma sandale, sur la Philistie je pousse des cris de joie. »
Ces paroles révèlent qu'aucun ennemi ne résiste à ton autorité, que tout adversaire est placé sous tes pieds et que la victoire de ton peuple est assurée par ta main puissante. Tu es le Dieu qui humilie les orgueilleux, qui détruit les pièges cachés et qui élève ceux qui mettent leur confiance en toi. Devant ton trône, il n'y a pas de place pour l'arrogance des ennemis, car tous fléchissent devant ta gloire. Ô Dieu éternel, quand les adversaires se lèvent avec fureur, je ne me laisse pas abattre, car je sais que la victoire est déjà préparée. L'ennemi peut s'organiser, lancer des paroles d'insultes, entouré de menaces, mais une seule de tes paroles suffit pour réduire à néant toute stratégie du mal. Lorsque tu as déclaré qu'Édom serait comme le sol où tu jettes ta sandale, tu as montré qu'aucune puissance ne peut tenir face à ta suprématie. Ainsi, mes ennemis aussi sont réduits à rien, car devant toi, nul ne résiste. Seigneur invincible, je sais que le combat spirituel est bien réel, mais je sais aussi que c'est toi qui combats pour moi. L'ennemi tente de lancer ses flèches, de semer la peur, d'élever des murs, mais ta main puissante renverse les forteresses et ouvre les chemins. Ce qui semblait impossible disparaît devant ta parole. Quand tu déclares la victoire, aucune force ne peut changer le verdict. Tout comme tu as poussé des cris de joie sur la Philistie, tu te réjouis aussi d'accorder la victoire à ceux qui te craignent et marchent selon ton dessein. Dieu de justice, aucune offense ne reste sans réponse devant toi. Le mal peut se lever comme une vague immense, mais tu le réduis en poussière d'un souffle de ta bouche. L'adversaire peut rugir comme un lion, mais quand ta voix retentit, il prend la fuite, déjà vaincu. Voilà pourquoi je ne crains ni les attaques, ni les persécutions, ni ceux qui se dressent contre moi, car je sais que la victoire ne dépend pas de ma force, mais de ta présence qui m'enveloppe. Quand je regarde en arrière, je vois combien de fois tu m'as délivré des mains de l'ennemi. Combien de fois tu as fermé la bouche de ceux qui s'élevaient pour m'accuser. Combien de fois tu as ouvert des portes que personne ne pouvait ouvrir. Combien de fois tu as transformé l'affront en honneur et la honte en élévation. Et je sais que tu feras encore bien davantage, car ton bras n'est pas raccourci et ta parole ne revient jamais sans effet. C'est toi, Seigneur, qui change la défaite en victoire, le désespoir en chant de triomphe. Il n'existe aucun adversaire assez puissant pour résister à ton ordre. Aucun plan si bien conçu ne peut surpasser ta volonté. Aucune bataille n'est trop dure pour être remportée par ta main. Tu es le Dieu qui transforme les ennemis en marchepied pour le progrès, qui utilise l'affront comme décor pour le miracle, qui fait de l'impossible un lieu de victoire. Ô Dieu fidèle, j'élève ma voix dans la reconnaissance, car la victoire est déjà décrétée. Même si je ne la vois pas encore, je sais que tu as déjà préparé la délivrance. Même si les ennemis insistent à m'encercler, je sais que tu les as déjà placés sous mes pieds. Même si l'affront semble grandir, je sais que ta bannière de victoire est levée sur moi. Je n'ai pas besoin de me battre seul, car c'est toi qui combats pour moi. Ainsi, je continue, Seigneur, confiant dans la victoire qui vient de toi. Je ne crains pas l'affront, je ne crains pas la persécution, je ne crains pas ceux qui se lèvent contre moi, car je sais que ta puissance est plus grande que toute opposition. La victoire est tienne, et puisque je t'appartiens, cette victoire me revient aussi. L'ennemi sera couvert de honte, les adversaires tomberont, et moi je célébrerai la conquête, car tu es le Seigneur qui triomphe dans toutes les batailles. Seigneur glorieux, le psaume 60 déclare: avec Dieu, nous ferons des exploits, c'est lui qui écrasera nos ennemis. Cette parole est le sceau d'une promesse certaine. La vraie conquête ne vient pas de l'effort humain, mais de la force qui émane de ton trône. Quand je suis en toi, je ne marche pas dans l'incertitude, mais dans la victoire. Ta puissance me soutient, et ta main me conduit là où mes propres forces ne pourraient jamais m'emmener. C'est toi qui ouvres les portes, qui renverse les murailles et qui transforme les impossibilités en réalité. Dieu éternel, je sais combien les limites humaines sont fragiles et étroites, mais quand je m'appuie sur toi, ces limites sont brisées. La foi que je place en toi me pousse plus loin, elle transforme l'inaccessible en conquête. Ce qui semblait perdu est restauré, ce qui paraissait lointain devient proche, ce qui ressemblait à un échec devient témoignage.
Ce n'est pas par mes capacités, mais par ta grandeur que je marche en triomphe. Très haut, c'est toi qui écrases les ennemis, qui défais les plans contraires, qui renverse les forteresses du mal. Lorsque je déclare qu'en toi, je ferai des exploits, je reconnais que tu es le Dieu qui transforme les petites forces en grandes victoires. Comme David face à Goliath, comme Josué face à Jéricho, moi aussi, en toi, j'atteindrai des conquêtes humainement impossibles. L'ennemi peut se lever, mais il ne prévaudra pas contre celui qui est enraciné dans le Seigneur des armées. Quand je regarde à mes limites et à mes faiblesses, je réalise que seul, je ne peux rien. Mais quand je lève les yeux vers toi, je sais que je suis sous la garde d'un Dieu qui ne connaît pas la défaite. Ce qui pour moi aurait été une tentative vaine devient dans tes mains une victoire certaine. Ce qui semblait une lutte perdue devient, en toi, sujet de louange. Ce qui était un chemin fermé s'ouvre devant ta présence comme une route vers la conquête. Ô Dieu fidèle, la certitude de la victoire vient de ton caractère immuable. Tu n'es pas comme les hommes qui promettent sans tenir. Tu es fidèle dans chacune de tes paroles. Lorsque tu dis qu'en toi nous ferons des exploits, cette promesse est vraie et ne peut être annulée. C'est pourquoi j'avance avec assurance, sachant que l'ennemi peut se lever, mais il tombera sous ta main. Je sais que chaque pas fait en ta présence est un pas sûr vers la conquête. Seigneur de gloire, je ne crains pas les combats, car je sais que je ne lutte pas seul. C'est toi-même qui marches devant moi, écrasant les adversaires, ouvrant le chemin pour que j'atteigne ce que tu as préparé. Je ne compte pas sur les épées, ni sur les chars de guerre, ni sur la force du bras humain. Ma victoire vient de toi, Seigneur, toi qui es le maître de la bataille et le garant de la conquête. Dieu suprême, quand les circonstances me disent que c'est impossible, je me rappelle qu'en toi, tout est possible. Quand mon cœur vacille, je me souviens que tu es mon soutien. Quand mon esprit murmure qu'il n'y a pas d'issue, je me souviens que tu es la porte que personne ne peut fermer. Et dans cette certitude, je marche par la foi, car je sais que chaque ennemi sera mis sous tes pieds et que chaque promesse s'accomplira en ma faveur. Très haut, ta parole ne faillit pas. Lorsque tu as déclaré qu'en toi nous ferons des exploits, tu as scellé que la victoire ne dépend pas du nombre de ceux qui s'opposent, mais de celui qui est à mes côtés. Et je sais que si le Seigneur est avec moi, rien ne pourra me résister. Peu importe la taille de l'opposition, la force de l'adversaire ou la hauteur du mur. Ce qui compte, c'est que tu marches devant moi, et quand tu avances, aucun ennemi ne peut rester debout. Seigneur éternel, tu ne fais pas que me donner la victoire, tu m'enseignes aussi à marcher avec foi. Tu montres que la conquête n'est pas seulement un résultat, mais aussi un chemin de confiance. Chaque pas fait dans l'obéissance est une avancée vers la promesse. Chaque prière faite avec foi est une arme puissante contre l'ennemi. Chaque déclaration fondée sur ta parole est un acte de guerre qui ouvre l'espace à ton intervention. Le psaume 60 déclare « Tu as fait trembler la terre, tu l'as fendue, répare ses brèches ». Ainsi est l'âme face au combat. Il y a des moments où tout semble ébranlé, comme si le sol s'ouvrait sous nos pieds. Les fissures intérieures exposent des douleurs cachées, des blessures invisibles mais qui crient en silence. Pourtant, de la même manière que tu guéris la terre quand elle se fend, tu es aussi celui qui touche les profondeurs de l'âme et referme les brèches laissées par les batailles de la vie. Dieu miséricordieux, il y a des marques que les mots ne peuvent expliquer, des blessures que les mains humaines ne peuvent guérir, mais que ton esprit atteint avec puissance. Quand le cœur se sent brisé, tu recueilles les morceaux et tu les façonnes à nouveau. Quand l'âme est épuisée par le poids des jours, tu souffles une vie nouvelle et tu transformes les cendres en beauté. Ce qui semblait irréparable est restauré par le simple toucher de ta présence. Très haut, le monde ne regarde souvent que l'extérieur, mais toi, tu connais l'intime. Tu vois la douleur gardée dans le silence. Tu perçois les larmes cachées, tu ressens le fardeau que nul ne comprend. Il n'existe aucune blessure trop profonde pour ta main, aucune douleur trop grande pour ton réconfort. Ta guérison n'est pas superficielle, mais réelle, complète. Elle pénètre au plus profond de l'âme et restaure ce qui semblait détruit.
Seigneur compatissant, je sais qu'il y a des moments où la vie ressemble à un sol craquelé, marqué de fissures. Chaque perte, chaque déception, chaque parole blessante laisse des traces qui cherchent à m'immobiliser. Mais quand j'entre dans ta présence, je ressens l'onction qui guérit, ce que le temps n'a pas pu effacer. Ton pouvoir l'élimine. Ce que les larmes n'ont pas apaisé, ta main le restaure. Tu es le médecin éternel qui guérit sans laisser de cicatrices de douleur, mais des marques de victoire. Tu transformes les zones brisées de la vie en témoignages de ta grâce. Ce qui semblait fragile, tu le fortifies. Ce qui paraissait sans valeur, tu l'honores. Ce qui semblait perdu, tu le rétablis. Et ainsi, l'âme apprend qu'il n'existe aucune fissure qui résiste à ton pouvoir de guérison. Quand la terre tremble, tu la soutiens. Quand le cœur s'effondre, tu le relèves de ta main aimante. Je sais que de nombreux combats laissent des marques profondes, mais je sais aussi qu'aucun d'eux n'est plus fort que ta promesse de restauration. Même lorsque je me sens épuisé, je sais que ton esprit souffle une vie nouvelle. Même lorsque je suis brisé, je sais que ton amour me recompose. Même quand l'âme semble être un sol aride, je sais que tu l'arroses d'eau vive et qu'elle refleurira. Dieu de bonté, je te présente chaque domaine de ma vie qui a besoin d'être guéri, chaque blessure ouverte, chaque douleur persistante, chaque souvenir qui me retient encore. Je ne te cache rien, car je sais que tu es celui qui transforme les larmes en force et la tristesse en espérance. Tu es celui qui referme les brèches, qui reconstitue ce qui a été fragmenté, qui relève ce qui était tombé. La guérison qui vient de toi ne concerne pas seulement le corps, mais aussi l'esprit et l'âme. Tu transformes le vide en plénitude, l'insécurité en assurance, la blessure en témoignage de dépassement. Il n'existe pas d'abîme trop profond pour ton amour, pas de fissure trop large que ton pouvoir ne puisse restaurer. Tu es la réponse pour tout cœur brisé. Seigneur éternel, je sais que les secousses de la vie viendront, mais je sais aussi que ta main soutiendra chacun de mes pas. Même si la terre vacille, tu restes mon fondement inébranlable. Même si le cœur se brise, tu recueilles chaque morceau et tu en fais un vase nouveau, rempli de ta présence. Tu es le Dieu qui ne fait pas que guérir, mais qui transforme la douleur en source de force. Et ainsi, je continue, Seigneur, dans la certitude que les blessures de mon âme sont déjà touchées par ta main. Les fissures laissées par la vie ne seront pas une fin, mais le début d'un temps nouveau où ta restauration se manifestera. Car tu es le Dieu qui guérit, le Seigneur qui renouvelle, le Père qui n'abandonne jamais. En toi, je trouve une guérison véritable, et dans cette certitude, je me repose. La vie est faite de combats. Certains sont visibles, menés au quotidien face aux problèmes, aux pressions et aux défis extérieurs. D'autres sont silencieux, livrés dans l'intimité de l'âme contre la peur, le doute, l'anxiété et la solitude. Ce que tous ces combats ont en commun, c'est qu'ils semblent parfois plus grands que nos forces. Dans ces instants, il est facile de croire que nous ne tiendrons pas. C'est dans ce contexte que la voix du psalmiste résonne à travers les siècles et nous atteint avec une promesse éternelle. Avec Dieu, nous ferons des exploits. C'est lui qui écrasera nos ennemis. Cette déclaration n'est pas un simple élan poétique, mais une vérité spirituelle intemporelle. Le psalmiste savait que seul, il ne pourrait rien conquérir. Il comprenait que la victoire du peuple ne viendrait ni de l'épée, ni des armées, ni des stratégies humaines, mais du bras puissant de Dieu. Cette conscience nous enseigne que les grandes victoires de la vie ne sont pas uniquement le fruit de nos efforts, mais le résultat de l'intervention divine. Quand Dieu est en tête, la victoire n'est pas seulement possible, elle est certaine. Le texte dit « Avec Dieu, nous ferons des exploits ». Le mot « exploit » désigne des faits extraordinaires, des conquêtes au-delà de nos capacités naturelles, des victoires qui échappent au contrôle humain.
Cela signifie qu'avec Dieu, nous sommes amenés à accomplir des choses que nous ne pourrions jamais réaliser seuls. Il ne s'agit pas de petites victoires, mais d'événements qui marquent l'histoire, qui révèlent la gloire de Dieu et qui transforment nos vies et celles de ceux qui nous entourent. Le Seigneur ne nous appelle pas à une vie ordinaire, mais à une vie où sa main se manifeste par des actes extraordinaires. Le verset poursuit, « C'est lui qui écrasera nos ennemis ». Cette phrase révèle qui est le véritable auteur de la victoire. Ce n'est pas nous qui vainquons l'adversaire, c'est Dieu. C'est lui qui humilie les orgueilleux, désarme les forces contraires et brise les chaînes qui nous enferment. Ce n'est ni notre intelligence, ni notre force, ni notre stratégie. C'est la puissance du Très-Haut qui écrase les ennemis et garantit la suprématie de son peuple. Ce message apporte du réconfort à ceux qui se sentent assiégés. Peut-être vis-tu une période de confrontation où les combats se sont multipliés et où tes forces semblent s'amenuiser. Peut-être que l'ennemi s'est levé contre toi dans plusieurs domaines, la famille, la santé, les finances, ou même dans tes pensées, avec des voix qui tentent de voler ta paix. Lorsque nous plaçons notre confiance dans cette vérité, notre regard change. Nous ne voyons plus la bataille avec crainte, mais avec assurance. Nous ne considérons plus les ennemis comme des géants invincibles, mais comme des obstacles que le Seigneur a déjà décidé d'abattre. Cette foi n'est pas une fuite de la réalité, mais une perception plus profonde de la réalité spirituelle. Dieu est au contrôle, et la victoire est déjà décrétée par lui. Ce moment de méditation nous invite également à réfléchir sur notre dépendance. Le psalmiste n'a pas dit « En nous-mêmes, nous accomplirons des exploits », mais avec Dieu, nous ferons des exploits. Cela nous montre que la clé de la victoire se trouve dans l'abandon. Plus nous dépendons de Dieu, plus nous expérimentons sa puissance. La vie chrétienne n'est pas une marche dans l'autosuffisance, mais dans une dépendance totale envers le Seigneur. C'est lorsque nous reconnaissons notre faiblesse que sa force se manifeste de manière plus puissante. C'est pourquoi, peu importe l'ennemi que tu affrontes aujourd'hui, il peut se présenter sous forme de problèmes, de maladies, de crises, ou même sous forme de voix de doute dans ton cœur. Rappelle-toi, avec Dieu, nous ferons des exploits, non par la force de ton bras, mais par la main qui ne perd jamais de bataille, non par la grandeur de ton courage, mais par la puissance du Dieu qui écrase les ennemis et assure la victoire à son peuple. Voici le fondement de notre foi. La victoire ne dépend pas de nous, mais du Dieu qui ne faillit jamais. C'est lui qui ouvre les cieux, qui ébranle la terre, qui transforme les scènes de défaite en témoignages de triomphe. C'est pourquoi, avance avec fermeté. La victoire n'est pas seulement une promesse future, elle a déjà été déclarée dans le présent par le Dieu éternel. Marche dans cette certitude et tu verras que chaque pas de foi est un pas vers les exploits que seul le Seigneur peut accomplir dans ta vie. Que chaque vie ayant suivi cette prière reste fortifiée dans la foi, gardée par ta puissance et ancrée dans la certitude que ta présence est le plus grand trésor que l'on puisse porter. C'est toi, Seigneur, qui guide, qui protège et qui relève, et c'est pourquoi notre confiance ne sera pas ébranlée. Si cette prière a touché ton cœur, partage-la maintenant avec d'autres et propage cette parole de foi. Abonne-toi à la chaîne, reste avec nous chaque jour dans la prière et ensemble, continuons à faire confiance au Dieu qui ne faillit jamais et qui nous donne toujours la victoire.